Good afternoon, everyone. Let us start with our uh, ano kasi, chaplet chaplet of mercy. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. You expired, Jesus, but the source of life gushed forth for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelope the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Thy our daily bread, and forgive us our trespasses. Trespass against us, and lead us not. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, and the resurrection of the body, and life everlasting. Amen.
sorrowful passion.
Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you and the blood, soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of the sorrowful Passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of the sorrowful Passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of the sorrowful Passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of the sorrowful Passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of the sorrowful Passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of the sorrowful Passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of the sorrowful Passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of the sorrowful Passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of the sorrowful Passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of the sorrowful Passion, Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion,
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole Optional closing prayer. O blood and water which cast forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Jesus, King of mercy, I trust in you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lalakad tamo at upisan tane in kalimang aldo ng nobenaryo. Diyos aming panwadya, akong mapamakalulu, isabla pong kamayan ko, nanumang sasalako. Inemu'y patawano, Paniga po, Aldo, king lagyuning pa, poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. O Jesus, pipatamu ing maragula kasakitan, bang maging mayan ing krus ning ketawan, at ikami, mirinan kayang masampat akabiyayang. O ginong men at buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sa puing panalangin mitaklis keko. Di marawak kami marusa keka, pinakura ka kaking krus. Ang timong kriminal, hinawak ang danum at intampalasan, dininandangas na masemutanan at do. Iti naman kalibakandat pamamalkarara, keka,
Ya iminye kaligtasan kaya kami. O Ginong men at buskia kami, pepayla sa uli mi, pakiramdaman mo sa po ing panalangin may taklis kaya ko. King Kalbaryo, tikyana ka ning alagad mo, kaya beya indung Virhen Maria. Tinangis la kabangi kami, agyang kapatakmanwa, alaking tatangis kaya ka, pawida ring kasalanan mi. King kapamilataning Virhen Maria, adwan mi ing patawad mo at pakalulu. O Ginong men at buskia kami, pepayla sa uli mi, pakiramdaman mo sa po ing panalangin may taklis kaya ko. Mete ka kay daring amana mong ipa, karing gamat mo, ipanibala ke ing kanakong espiritu. Mega bakya intabing ning templo, meralumdum ya ing yato. Miyat dana lang takot, ding may marusa kaya ka. Dapot king kamatayan mo Ginoo, dininan mo keng bayong biye at sikanan, ban makatuki kaming mitmong katapatang kaya ka. At mirinang kaming dake, king pamalalakad mong pasibayo, ibad ka ring mete. O Ginong men at buskia kami, pepayla sa uli mi, pakiramdaman mo sa po ing panalangin may taklis kaya ko. Dapat kapag larinan, si Claude Ampo. Uli daring kasalanan na depatant ko, Pakalulu Ginoo, pakalulu. uli ning kasalanan, ding pengari ko, Pakalulu, kapatat ang kahalguran, Pakalulu Ginoo, pakalulu. uli ning kasalanan, ning mabilugayato, Pakalulu Ginoo, pakalulu. uli ning kiatasan loob at kesyasan ning puso mi, Pakalulu Ginoo, pakalulu. uli ning kamwa at palibunto, Pakalulu Ginoo, pakalulu. uli ning kapalmuran, Pakalulu Ginoo, pakalulu. uli ning pamangiling akayalang galang, karingaldo, domingo at fiesta, Pakalulu Ginoo, pakalulu. uli ning kapanakawan, ang pondapat ay matulid, Pakalulu Ginoo, pakalulu. uli ning kanawangan at kaskandalo, Pakalulu Ginoo, pakalulu. uli ring makapangilabot ang kasalanan, alalabag king katuliran kimbiye, ring kontraseptiva at ing abortion. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning abuso at kapanyiran, agagawan ding tao, king yato, at king kalikasan. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli na ring kapatad ming mga salanta, karing kalamidad. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamangamit at pamanulak karing marawak abisyo, lalo na king droga. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamandakura king dangalan na ring tao, kapamilataning prostitusyon, at panabuso karing anak. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanabuso at kayalan masabal, karing kapatad ming katutubong Filipino. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning gera at terorismo, kilub at luwal ning bansami. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyapat kasalanan, at pamakundangan king parang tao. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanupad, king pamagayuno at abstinensya. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning dewakan na manira, imbiyeda ring talasawa. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kayalan masabal, ning pengaring. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning era, pamamintu ding anak. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kalapastanganan, ang mararapat, labang kaling obispo, pari, religyoso, at madre, ang makadawon king Diyos. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kapalmuran, ang mararapat, karing kekang larawan. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kayalang galang, karing pisamban. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli daring abuso, at marok ang pamangamit karing sakramento. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning dewakan, ding kasulatan, ang mahal mo na king Diyos. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ring kapatad ming Kristiyano, karingaliwan sekta at kasalpantayanan. At kinawani kingindong Santa Iglesia Katolika. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ring Kristiyano, awurong sulong alo. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ring makasalanan, kami sa sakwil king grasya. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ring pakakalulong maging alo. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli da ring sablang magkakasakit kaladwa,
king purgatorio. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Esa mikawang kako kapilanman, ing atslag ng dibinong mata mo. Itani kalami king pasbol ning tabernakulo, ing salawayan kong puso. Ninumopin nga ng kukutang San Pablo, ing ating upayang ikawani na kami king kekan lugod, o Kristo. Ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danot, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan. Daptan mo sapo, ing panamdamana, ing makaluko ng api, ning malasinta, at king pamangilala na king kailangan ng pasalamat, ampok king kapanyalansangan adarapta na sa, malaso ya sa akin sindak, tumangis siya sa sumisi, at magkapilit magbayo, at miyaya king sintamo, yanasa. Luklok tamo po. Pamamasang ibat, king libro da ring dalit. Ingbiya ko, danumwaring mitutugtog, pati butol ko, tila mga lambot. Ing puso ko, pagkitwari, ing kalupana, ngining kilubning salo ko, pilit malalasoya. Ining akmulan ko, may ngari ang kapsang malangi, ining dila ko, mi pakatya ka rin ng pisngi. King burak ning kamatayan, di ko mi pase. Mi padurutan ko karing dakal aaso. Kasanguyuran lang pusakal, ding kukub-kub kako. Bisbus dala ring gamat at ding bitis ko. Abi bilang kula ring sablang butol ko. Deting tao, piyal benda ko at pituro-turo. Pirarakayanan da ing sinulod ko, at pipaningal mande ing kakong baro. O Ginoo, emo ko lalakwan, magsolo-solo, ikang kakong sikanan, marapal kang sumaw kako. Ing amana ning Ginoo. Salamat ng Diyos. Sa sambanda ko po, kabanal-banalan asugat nimbitis nung wanan ning Ginoo, kung Heso Kristo, at pauli na ning sakit api bata mo kaniti, ipaniga po ko, o men at buska ko, sugatan me ing kaladwa ko, king pako ning sinta mo, pagkalaman mo ko pong metong amatibe kapanaligan, at grasyang tutuntun po kapilanman, king dalan ning malmong kautusan. Ipamya tsura banwa, misamba niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan niya yung loob mo. Kaya tikin suli panti banwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya paisaul ken tukso, nune ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mo ka king grasya. Yung ginawa tsuke ka. Nuwan ka, karin sablang babay, manya pa naman. Imbunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanganga. Amen. Apong mamakalulu, Jesus kung may ngabos, pakamalan at men at busking ketawan. Tini pa ka kietis sulip, at likben me ing makipot adalan. Ban ipakit mo kaya kami, ing alis siyan akapag subukan ng biye. Ipaintulot mo po, ing mituki king bakas mo, bakong isakwil, ing lilipas ng tula ning yato. Dinan nyo kong sikanan, ban labanan ko ing tukso ng demonyo. Metong ko pong may nang lelangan. Tapukanan mo ko po kintetagan king puso, ban kumikawani kaya ka. Aslagan mo ko kaisipan, ban ing sablang pamalak ko, makaakma king kaburyan mo. O Jesus ko, uli na po ning esukat, aparusang digpakya ka.
Uyab na puning mapait mong lasang delanan. Uyab na puning kamatayan mo king krus, babo ning kalbaryo. Ipagkalob mo po kako, ing pakalulo mo, at patawaran mo, ing paulit-ulit kong pamikasala. Amen. Amen. Tiklaw tamo ko, panalangin ka nga pong Mama Kalulu. Lalapit ko kaya ka o apong Mama Kalulu, kambiyaning biyata ning kaladwa ko, kambiyaring lingaskas at tigagap ko, kambiyaring kapag subukan ay harapan ko, kambiyaring bagay liligalig kim puso at kaisipan ko, kambiyada rin pamangailangan ka rin taong kaluguran ko, kambiyaring pamikasalat kainan ko, kambiyaning mabule kong kasalpantayanan, kambiyaning matbud kong kapanaligan, kambiyan indimut kong lubod. Lalapit ko kaya ka nung makananong lepita na ka nitang babaying kayagasan daya, ban kalupa na, at pagkilke, agyanging lalaya na mo, ning imalan mo, at kumayap ko. Lalapit ko kaya ka nung makananong lepita na ka, itang taong makiketong, ban pagkilan bukut pakayapan, bali ni sa mukut kaladwat katawan, bandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko lang naman kaya ka, ring pakamalang kong biye, kalupadaret ang taong may mitbit ket ang paralitiko, at may musbus, kimbubungan bang ni kuldas de at ilapit kaya ka, itang kakaluguran dang ating kapansanan. Ako pan po Ginoo, buri ko sang ilapit kaya ka, ding kaluguran ko kimbye. Banila naman, damdaman do rin nga mano mong makapasno. At ba ning upayam ning kaalam mo, munyebayo sikanan, karintud dang mangalgal, at may bugdang masiralog. Banya na lang mitakid pa si bayo o malili, king paglakad da. Lalapit ko kaya kawapong Mama Kalulu, nung makanano na kang nepitan itang babaying kananeyo. Makalunos alang-alang ting masakit ay anak na. At may naligin degula ning puso mo, ning lunos mo, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kong anting asong manenaya, king pamangan ang mababalag kilamesa ng kayang amo. Lalapit ko kaya kalupanan nitang babayeng mikasalo, ayumeda ng basibasan detang tawong mapanusga, uling balo kong mapaglunos ka, at ikamong bukod makapangat mo, yung sablang kakulangan ko. Ikamong bukod ding makapanakap, king kamarinayan ko. Ikamong bukod, ing makapibangon ka na ako, iba't king pangalugmok ko. Lalapit ko kaya kakalupan ng San Pedro, inyang piyapakit ka kayo, at may bugyang lumbog king dinena, inyang gigat meng-mengan, at ni pasyag pasibayo, king lugod na, sumangid ning gawa ng pamaglingad kaya ka. Lalapit ko kaya ka kantimoriat ang alagad king Emmaus, ban kalubada, akayabira ka, king paglakad ko. At alastas ko ing sablang mga palyari king biyeko, at ban king kapamilatan di manal mong amano, impuso kong dirimla at daralumdum, may kapaliya at may salagan sala. At ban akilala da ka, potang kasuluda ka, at mirinan kong sika ng loob, marap pa si bayo, karembage tatakasan ko. Susuko ko kaya kawapong Mama Kalulu, ing sablang kanako, huling ikamong bukod, ing ginuko, at Diyos ning biyeko. Ika mabibiye at magari kami ning pa, at ning Espiritu Santo, manggaman king alanganga. Amen. Paganaka, ing larawan ng apong Mama Kalulu, yapin ing larawan ng Jesus, ang makaburol, ing Santo Enchero. Ing makaburol na Jesus,
Eya me natiling mete, nune sinubli ang mebye. Ing panalangin tamo, e sana mapupupus king pangamate ng Jesus. Nune miras king pamanalakad ng pasibayo, ibat karing mete. Ing pamanyubli ng mebye. Ing lungkot ning tao, eya sa miraras king pamagmalun, nune kalupa ng Mariang Induno at Maria Magdalena, at ding apostol, mapupus king tula, uli ng pamanyubling mebye. Imbye ning tao, eya mapupupus king kamatayan, nune pain turuya king ligaya banwa, makirake king pamanyubli ng mebye ning kinuta mo. Ngarang sinabi ring anghel, bakit paninatunan niya busal daring mete ing mabye? Alayo keti, sinubli ang mebye. Kinlagyo ning ipa, apo ning anak, apo ning Espiritu Santo. Amen.
Good afternoon, brothers and sisters. Yabe tala king misang iti, ding makatuking kay adwanan. Kapasalamatan dari Sherilyn Malit and family, Selena and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Manalili Falacio family, Faith and Hope Home Care, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Yoli Pineda, CJ Chloe Miranda, George Joyce Miranda, Vernon Victor Yang Jr. and family, Nestor and Eileen De Jesus and family, IC and Eric Steamland and family, Norwin De Jesus and family, Greg Chopper and family, Mary Ellen and Fran Wallis and family, Norilyn De Jesus and family, Arthur Gold and family, Benny Dickerson and family, Aurora Dunca and family, Bobby Cortez and family, Raimundo family, Cabrera family, Kalungpang family, Grego family, Annabel Garcia and family, Agnes Malyari and family, Enriquez and Tanueco family, Mark and Rowena Nano, Suji and Raquel Endo. Paraking kapagnasan dari Richard and Chona Yumol and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmin and Connie Malig and family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumamlo and family, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Ruben and Trixie Henson and family, Yoli Pineda, Ayen, Beatrice Derit, Amy and Shane Monte Godo, Femi and Ray Santos, Maritesh Nguyen, Aurora Dunca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Ruel Dison and family, Sel Funo, Patty Gaudier, Roslyn Joy Manlaki, Michael Ian Bajola, Miko Archel Mariari, Vergara and Malyari, Lenin and Sheila Malyari, Dennis and Yoli Pineda, Lilia Pineda, Furing Miranda, Danico Kim Pineda, Dale Jess Pineda, Rolly Gina Miranda, Risa Del Mendoza, Dolly Dage Salalila, Rodolfo Pineda, Liliananay Pineda, Rochelle Pineda, Kian Yanga Osalito Esteban, Marcelina Arsolan and family, Charity Bodog and family, Raymond Arcilia and family, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Alice Eugenio Corazon Cuellar, Vicky Aguilar and family, Myla Malonzo, May Sunido and family, Kyra Likop, Trina May Tobias, Karen Valdez Rivera, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel and Ron Inigo Pino. Pangadita laking malagwang kapaldanan dari Flor Malit, Consolacion Yabut, Tess Castillo, Eliza Yabut, Violeta Ibay, Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Milo Montegodo, Corazon Santos, Florentina Aizon, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chanson, Manolito Panlilio, Aisel Benedict Tarayao, Michael Sochanco, Mylene Sochanco, Mary Ann Lobo, Maria Loreta Sochanco, Vernono Victorian Jr., Nestor and Eileen De Jesus, Enrique Batak,
Perlito Pineda, Hazel Cruz, Nelson Cruz, Selvino Arcelia, Richel Morales, Aurora Nicolas, Kiro Des Padirongaw. Para king safe travel ng Victoria Aguilar and family, Netboy Duangka. Pangaditala ring Kaladwada ri Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregorio Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Vicky Manalili, Sister Amelia Sarmiento O.P., Regina de Caico, Julian de Caico Jr., Robin Henson Sr., Engineer Jose Mangiliman, Constancio Escolastica, Jesus Rogelio, Ernesto, Pedro, Romeo Caringal, Gerardo Mangiliman, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Benavista, Luis and Titang Narciso, Raquel Canlas, Alexander Guan, Gonzalo Guan Sr., Federico Pacho, Alexander Guan, Gonzalo Guan Sr., Juan Joseph Kayanan, Maria Kayanan, Alex Kayanan, Muro Bernardita Miklat, Rosario Soriano, Estela De Leon, Emilio Dunca, Antonio Dunca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Gao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Manuel Sochanco, David Yang, Folo de Jesus Sr., Jr., Dennis N. Marciano Batak, Guesefa Mariana Nina Guaide, Reynaldo Uno Nathaniel Vergara, Francisco Severina Vergara, Ruben Emiliana Manabat, Fernando Muldog, Beatriz Muldog, Dominador Muldog, Ernesto Muldog, Carlito Garcia, Chanel Mandy, Ellie Mandy, June Chatco, Josdada Clara, Edmond Rebecca Tanueco, Abel Tanueco, Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Aurelia Bantug, Roger Capati, Eric D. Garcia, Masaji Yoshida, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Luela Castro, Violeta Dizon, Orlando Tolosa, Corazon Meneses, Greseria Tiglao, Maria Badik Balaba. Pangaditala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan, king pakalulo ning Ginoo. Ing magmisa tamo po ngeni Reverend Father Angel Amir Gamboa. Isang lapang kamalayan ko.
King lagyuni Papo, ning anak po ning Banal Espiritu, Amen. ing Diyos kaluguran na kayo, at pinili na kayo, at peparalani kay kayo ing mayap a balita. Ing grasya ampong kapayapan ning Diyos ay patamo, at ning ginutamong Hesu Kristo, mantabe kay kongan. At kaya ka antimo rin. Kaluguran kong kapatad, at syuta ng ngini king kadwat pulot siya madomingo ning karaniwan na panahon. At makanta mo naman iting dominggong iti, yaing domingo ning mission or Mission Sunday. At syuta na naman king kalima ng aldo ning kakatamong novenaryong parangal kang apong mamakalulu. Kambeda rin kakatamong kayadwanan, kapasalamatan king Ginoo, adwan tamo ing kakatamong nobenaryo maging magrasya sana at ing kapiesta ng apong mamakalulu ngening banwa maging makabaldugan niya para karing balang metong at metong kekatamo makiramdam tamo sana king aus ng apong mamakalulong magbayo tamo banketa mas maging mayap tamo, king arapanan ng Diyos ay patamo. No anti ing pamanisip tamo, dikil karing epa makakilala kang Kristo. Suryan tamo ngeni ing kakatamong sarili, arapana ng Ginoo. Ginong Jesus, agyagan mo kaming lumwal king mabilog ayato at ituro ka ring sablang bansa nung nuanti ing lugod mo karela Ginoo pakalulu. Gino pakalulu. Hesu Kristo, gawan mo kayong sulu ban mo niye sala karing sablang bansa Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ing maya pabalita ning lugod ning igpa, at ingkekang kamatayan at pamanyubling mebye, makatakdang abalo daring sabla, Ginoo pakalulu. Gino pakalulu. Pakaluluan mo kami, o Ginoo, patawaran mo ing sablaming kasalanan, emo sa ing paing tulot, ing apan pananmiya, ing kekang sulu, kabang tatayran mo kami, painturo, king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
panalangin tamo. O walang hanggang Diyos, alubos mayupaya, datan mo sana king kapilan paman, ayam pang mi keka ing malinis akay sipan mi, at asuyuan da ka king divino mong kamalan, kambening pusong tapat. Itiadwan mi keka o Diyos, kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiyet magari kambe mo, king kame tunganing banal espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isaias. Pinili nening Ginoo isiro para maging ari. Tildwane ing Ginoo ban sumakop karing bansa. Tiburane ban lubasan na laring ari king opayara. Ibuklat nala ning Ginoo ring pasbol ding syudad para keya. Ngana ning Ginoo kang siro. Awsanda ka bansaw pan me ing Israel akakong talasuyo, ing balen na pinili ko, pinagpikaluban ta kang maragulad ang alan, bistaman kako alakang kabaluan. Ako ing Ginoo, ala ng alawapang Diyos subali kako, ibiya ko keka ing sikanan a kekang kailangan, bistaman kako alakang kabaluan. Iti daraptan ko baning balang tao ning mabilog ayato, akilala nakaking ako ing Ginoo, at ala ng aliwapa, subali kanako. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Purihan niyo la ing ligaya at karangalan ng Ginoo. Purihan niyo ing ligaya at karangalan ning Ginoo. Dalit kayong bayong dalit, King Ginoo. Dalit ka, King Ginoo, o meto yato. Ingkayang kayo pa yan, karing bansa ipasyagyo, at ding makapagmulalang dapat na, karing sablang tao. Purihan niyo ing ligaya at karangalan ning Ginoo. Uling ing Ginoo maulaya, at sukat yang puriyan, sukat yang galangan, mikit karing alawang Diyos-Diyosan. Ding Diyos daring pagano, Diyos-Diyosan lamo. Dapot, ing lina lang king banwa, ya ing Ginoo. Purihan niyo ing ligaya at karangalan ning Ginoo. King banal agayak, samban niya ing Ginoo. Galgalya arapana, o meto yato, karing sablang bansa sabyan niyo. Ing Ginoo ariya, king mitmong katuliran, sablang tao, kaya lang ukuman. Purihan niyo ing ligaya at karangalan ning Ginoo. Pamamasang iba't ing sulat ng San Pablo, karintao Tesalonika. Iba't siya iting sulat kari Pablo, Silvano at Timoteo. May paralaya karing miyembro ng iglesia karin, Tesalonika. Din piniling ning Diyos pa at ning Ginong Heso Kristo. Manano na sanang ingrasya at kapayapan, miyabye kaya kayo. Parati kaming pasalamat king Diyos, king huliyo, at yayabera kayo, king kaya kaming panalangin. Gagana kaming ngalang patugot, king harapaning kaya katang Diyos, at itpa, ing kekong maya padapat, abunga ning kekong pamanyal pantayo. Ing kekong kapagalan, ngagyak ning lugod, at ing manatili yung kapanaligan, king Ginong Heso Kristo. Kapatad, balumi, king in Diyos kalugurana kayo, at pinili na kayo,
ban maging keyo. Ing maya pabalita, alubos ning paniwalan, tisag miya emuking salita, nuneking upaya at kambening pamipatutu ning Espiritu Santo. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos, parangalan tayo ing mayap a balita. Sumlag ko king yato, antimoring batuin, ababye sala, kabang ang panganan, ye king amanong babye bie. Inginuman tabeya ke kayo. At keka antimorin, Pamamasaking maya pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Mekola ring pariseo at minisip lang paralan nung makanano ring arakap Jesus king pamagsalita na. Kay ba't danita, tiburan dalang mikikit kang Jesus ding karelang alagad at ding mapilan ka ring tahuan ng Herodes. Sinabi ra kaya, Maestro, balumi po king tao kayong tapat. Tuturuyo ing sablang katutuan king kaburyaning Diyos para king tao. E kayo biyasang mga biran kenuman, pablasang pare-pareo mo ing lawe yu karing tao. Sabyan yu na mo ke kami, nung nano ing pamalakyo. Labag king batas tamo, ing mamayad wis king emperador ning Roma o ali. Dapot, balo ng Jesus ing marok ng isipan, inya nga nakarela. Hipokrita. Bakit buriyong kong pakirakpan? Bakit iya kanako ing kwaltang pamayad yung buwis? Inya inabutan ding metong adinaryo. Nga na kinutang karela. Kanino yalarawan at lagyu ing makatatakken. King Emperador Lapu nga nang may kibat. Inya nga ng Jesus karela, nung makanyan, ibyeyo king emperador, ing king emperador, at ibyeyo king Diyos, itang king Diyos. Ing maya pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabingi po kekongan. At syuta na po ngini king kalimanang aldo ning kakatamong novenaryo at king kadwampulot siyam madomingo ning karaniwan na panahon. At nung pansinantaya ing kakatamo pong ibanghelyo, may bubuklat ya, deni po kanong pariseo, minisip lang paralan,
ban pakirakpande king pamagsalita na Jesus. Ningkay po, pota pong makiramdam tamo, po, ningkay, ing kapag nasanta mo, man ban kanta aintindihan tayo sa sabyan, ing tao. Kalupa da rin ing pariseyo, ningkay, ing parasad tamo, buritaya mong apakirakpan king pamagsalita na, ing kapara tamong tao. Po. Baliw po ngayon panahon tamo, atin niya pong problema yung DepEd. Yung problema na po kanuning DepEd, man ding estudyante labiyasang mamasa. Actually, makapamasa la. Po. Nung pong lawin dala mo retang letang makasulat ka rin pisarada o ka rin libruda, po. Abasada naman po rin estudyante. Yung po kanong problema, yapin po ini. There is very poor comprehension. Itang babasan da, eda naman talaga ay intindihan. Po. Ita mo pong Kristiyano, ngayon pong Domingong iti, antina mong sasabihan kay katamo nga pong mamakalulu. Pota naman yung problema kay kayo, makaramdam kayo, pero yung kay kayong daramdaman, eyo naman pakiintindihan. Po. Nyapin po, yan, yung sasabihan na kay katamo. Dapat po, yung kay katamong kapag nasan, mo kabuddamdaman. Po. Nune, dapat pakiintindihan tamo, itang sasabihan da at daramdaman tamo. Lalon ko po nandin, king luwal, ding tarpolin, reta pong lagyo da ring migmisa, bayo ka na ako. Ampo pa pong ring magmisa, kayari ko. Diyos ko, miglati ko. Nga ko, mayari ni ing YouTube sensation. Nga ko pong makanyan. Ni Father Jomarsus Gatus. Pero yung kutang, yapon po ini. Kabud taya po rin pakiramdaman o pakiintindihan tamo itangkeyang sasabyan. Po. Itay beto nga maragula kutang. Baluyo po, king kakatamo pong mumunang pamamasa. Po. Abinasa na pong Brother Bobby, king kamatutuanan. Po. Ini pong pamamasang ini, tampaling niya karing Hudyo. Bakit po? Kasi po ining babanggitan na ning kakatamo mumunang pamamasang hari. Isiro, metong ya pong Persyano. Eya po, Hudyo. Po. At, nung akit yu, sasabihan na ni nga pong ginu, pinili na kaning ginu, nga nang makanyan, ban maging ari, tildwane ning ginu, ban sumakop karing bansa, ibuklat ko ring pasbol ning syudad para keka. Po. Antina mo pong sasabihan ni nga pong ginu, ikayong balayan na pinili ko, ko biyasang makiramdam ka na ako, ko bisang makiramdam, kumakong taong aliwa ke kayo. Itang eman makakilala ka na ako, pero makiramdam niya ka na ako. Ita po'y meto nga baging makatakot. Dapat po, sana lawin tamo. Pota po, itamo sabihan tamo, kami po deboto na kami nga pong mamakalulu. Pero sabyanan ni nga pong ginu, pero kayo ko biyasang makiramdam ka na ako. Po. At uli na niyan, kumakong aliwang tao. Eman makakilala ka na ako, pero biyasang makiramdam ka na ako. Anyapin po kaluguran kong kapatad, lawin tamo. Sometimes we profess love for God. Sabihan tamo, kaluguran miya pong mamakalulo, naman, balang biyernis, at syuku, kulang damo, tuknang nako king apo shrine. Pero yung kutang, biyasa kang makiramdam. Biyasa kang makiramdam. Kasi po, puta, bandang talbi, ing gagawan mo itang buri mong gawan. Nakabiyasang makiramdam. Lawin niyo po, karing niyasawa, mo po,
anya pong mi paglolola, alaman po nga mano. Oh. Ning kay po, mi paglalawi lamang makanyan. Mi kaintindi na lang eh. Oh. Mi kaintindi. Alaman po nga mano. Mi kaintindi lang rin. Puta, mikit ka ta. Okay na. Eh po. O putang mi asawa na la. Mi harapan na la. Mi guguli saka na la. O tela pa mi kaintindi eh. Oh. Bakit? Simple mo po. Kasi nang kayi, wadaramdaman mo, pero mo baki, intindihan. Di po. And the most loneliest thing in the world is to feel that no one is listening. Puta pong panandaman mong bala mo, alang makiramdam ka, ay rugo. Di po. Ita, imbeto nga makalungkot diling panandaman mo, king biye mo. Di po. Nyapin po, sana po itamo, nung tunay nakatamong deboto nga pong mamakalulu, sana po makabuklat tamo pa pusong makiramdam kaya. Di po. Tamo mo gagawan, itang burita mo. Sana po itamo makabuklat tamo pang maminto king buri ng apong mamakalulu. Po. Katwa pong bagi, nung lawin ngayon kay katamo pong ibanghelyo, ngayon pong Domingong iti. Burideng pakirakpan, anyapin po kontrobersyal yang kutang, ingkitang da kayo. Labag king batas, o paintulot na ning batas, ing mamayad wis king emperador, ay rugo, kasakit na ni. Bakit po? Ot masakit yan. Kasi nung sabihan ng Jesus, eko mamayad wis, pakulong de. Uli na ning tuturuyang labag king batas na ning imperyo ning Roma. Nung sabihan na naman pong, po, eko mamayad nga ng makanyan. Aro, emo, ing Gino sinabi na, ako ing hari na ning Israel. Anya, dapat kaya tamo mo mamayad buwis. Ita po yung panlalawi da ding Hudyo. Po. Pero po magaling nga pong Gino. Imbes na peki bata na la, po, ing kitang nayapin nini. Lawin ko nemo, ing perang pamayad yu king buwis. Ba, kamangha-mangha, bigla lang pepalto, dinaryo. Baliw po, bakit kamangha-mangha ita? Kasi po milyari ing pisasabyan na ini, king templo. Po. At nung lawin niya po, king ebanghelyo ng San Mateo, at syuta na po ngini king Tuesday ning Holy Week. Tandaan nyo, linob yung Gino, po, niyang Lunis, kebat, king templo, at inggewa na pe, maliktad no, puretang lamesa, daretang magtindang pati-pati, ampo pa, retang mamalit pera. Ingkutang ko. O ba't ating mamalit pera, king kilog na ning templo? Nano'ng bala mo wari, airport ya mong, o ba't ating money changer? King kilog na ning templo. Baliw po, bakit? Kasi po niyang panahon asakupan do ring Romano, ring Hudyo, mika problema la po ring Hudyo. Maragul na problema. Kasi po, dening perang Romano, po, dening po perang gagamitan na ning imperyo ning Roma, mumuna po, atin lang larawan ning emperador. Kaya ba't po, mo itang atin niyang larawan ng emperador kalupa daring pera tamong ngeni. Po, tinlang larawan daring bayani tamo. Lalakoda na la. Yapin po itang 1,000, tao. Hagilani. Po. Pero po, kalupa daretang sadyang pera, po, tao yung nga tsuking arap. Kaya ba't pa naman po,
keng gulot na, ing makasulat, ing titulong gagamita na ning emperador. At nanuya po yung titong gagamita na ning kasalukuyan na emperador niyang panahon ng Kristo, i Emperador Augusto Caesar. Ing pepalagyan na pong lagyo na, ketang pera, nga ng makanyan, Augusto Caesar, ing anak ng divino, ning divinong Caesar. The divine son of the divine Caesar. Po. O, bika problema la po talaga ng Hudyo. Bakit? Kasi po, kari nga pulong utos, ing mumunang dining utos nga na, eko mi kaka-Diyos aparti kanako. O makanano ito. Kita pong pera sa biyanan ng tambing. Diyos yung tatang, Cesar. Diyos yan naman yung anak. Po, i Augusto Caesar. O di pwede. Kadwa, mo po sabyana. Eko gagawang larawan, ning nano pa bang atsuking babo ning yato, atsuking yato, at king lalam na ning yato. O yung problema, atsuyo ing lupa ng Cesar. So, nano po yung gewada ring Hudyo? Ban kanto, king kilog na ning templo, emi kakalarawan at emi kakaaliwang Diyos, potang lumub ka king templo, bala mo po airport. Ilako mo ngan laman ding bulsa mo. At dingega na ganang pera mo, papalit mo la karing pera na ning templo. Ren pera na po ning templong i-issue, alala pong larawan. Po. Alala pong lupang tao. Ita mo pong makalarawan ka rin itang minora. Ita pong 7 candlesticks makanyan, daring Hudyo. Kaya ba't ketang gulot ng makanyan, nung magkano? Po. Nung metong yang dinaryo, adwayan dinaryo, makantaya mo po itang pera daw. Kaya ba't potang makokang pasibayo king templo, papalit mo noon na naman detang pera mo, ban kanta, maging pera na noon na namang Romano. Kasi reta rin gagamitan king luwal na ning templo. Po. Makanta po. Oneng. Oneng. Bigla-bigla. Kilog na ning templo. Deti po kanong alagad na ring pariseyo. Bigla-bigla may kapalwal lang denaryo. Ayatin lupa na ning emperador. Ano po yung buri ng sabyan nita? Kaya po potangita mo. Potangita mo yung ating agawang kamalyan. Potangita mo yung ating agawang infractions karing rules. Batamping-tambing excuse. Tambing-tambing atin tamong pamagmatulid. Atin tamong reasons. Exempted tamong tambing. Pero potang dingaliwa, ilang ating gewang mali. Aro, tambing-tambing. Sasabihan tamo, mali inggewana. Po. Pero po, ningkahi po tang makanyan tamo, akakalingwan tamo, ing tuturo na nga pong makalulu. Nano po, ing pakalulu. Po. Sabi na ning kadwa tamong pamamasa, San Pablo po, nga ng makanyan, gaganakan ming alang patugot, arapaning Diyos, igpa, ingke kayong mayap adapat, abubunga, ningke kayong pamanyal pantaya, ingke kayong kapagalan, ayagyag, ningke kayong lugod. Ningkay po, masyado tamong focus ketang kamalyan, akalingwan tanang i-appreciate, itang depat ng mayap, itang effort, ketang gulot na nitang kapagalan. Sometimes, my dear friends, let us first appreciate what is good before looking at what is lacking. Dapat po, balo tamo pa mong lawin itang mayap. Kasi po, lalo na po king pisamban, ay rugo.
May po tapong magobra ka kimpisamban, dapat luto ka pusad. May po, bakit? Ay no, karakaldetang baludangan, biyasa langan. Ay, ginuko. Po tapong ilang sumabi, magaling lakaringega na ganang magaling. May po, ela magkamali. Potang ilay ginawa, ustungan. Pero yung kutang mo, nano naman talaging gewada. Minambagla. Yung pakibat, madalas, ding makomplain, ding dakal, alano mang gagaawan. Alano mang gagaawan. No? Mga galing lang magsalita, ne po. Maili kayo, kilala yu la? Dakal kayo niya pong makanta? Ala po? Ala, ay, Diyos ko. Kayo ni nakuha po. Ala palang makanta kayo ni kingapo niya. Itang magaling. Ay, no, pangagaling. Potang magsalita, ala, Diyos ko. Ay, daigdepay nga pong ginungakupin. Kulang namo, iluklok mula, siping ning Santissimo. Ila nang magaling. Pero, nung lawin mo naman, atin lang gewa. Ala. Atin lang binye, atin lang imbag. Ay, Diyos ko. Ala. Anyapi po na nung sasabihan na kikatamong hapong mamakalulog. Lawin mo pa mo. Itang dapat ning lugod. Lawin mo pa mo. Itang pakapagalan, uli na ning kasalpantayanan. Ning kay po kakalingwan tamo, gagawan tamo nga nini, uli na mo ning lugod tamo ka nga pong mamakalulong. Anyapid po, nung nano maning kakulangan, nanong maning mali, imbes na may papamusbus tamo, sana may papanyawag tamo. Po. Intune deboto na nga pong mamakalulu, dapat mapamakaluluya. Aliya po. Po. Anyapin po, before we condemn people for their mistakes, for their shortcomings, let us learn how to support and affirm them. Baliw po ding aliwang anak karing pamilya, makanyan la pong milalako gana. Bakit? Tambing na po sabyan. Alam niyo po, Father, nanang makanyan ding anak. Kasi po, pag ginawa niyo yung pinapagawa nila, ang makikita nila yung mali, mapapagalitan ka. Kung hindi mo po ginawa yung pinapagawa nila, mapapagalitan ka. Eh di, imbes na po mapagod ka pa, wag mo na lang gawin, total mapapagalitan ka rin. Tama o tama? Oh, anyapin po masisira lalub din kay ring anak. Lulto na lang matamad. Bakit? Total makamuanan ko rin, eh ko nagagawan. Bakit? Kasi tamo mismo, tamo may biyasa, kangapong mamakalulu. Affirm first what is good before looking at what is lacking. Lawin mo pa mo itang mayap. Kaya ba't kanta mo na mo pansinan nung nano pa itang kulang? Katlo pong bagi dapat tamong lawin kikatamong ibanghelyo. Nga nang makanyan, ibyemo kang Cesar, itang para kang Cesar, at ibyemo king Diyos, itang para king Diyos. Nung pong lawin tayong banala kasulatan, nanuwaring para king apong Gino, aro, ing pakibat na kikatamo ning Psalm 42 verse 1, the earth is the Lord and all its fullness. Ing sablang ing yato at ing sablang at syukaya king apong Gino. Burinang sabyan, inge gadagadang yan, king apong Gino.
Pero po nung lawin tamo, nung ipakilimpi tamo mo po, ingagawan tamo para kingapong Ginoo, king obligasyon tamo, king gobyerno, kalupa na ning pamamayad buwis, maging mabayat ingay gana-gana. Po. Lawin niyo po, balo ding feeling, ding anak, dating magaral ngini, magobra na. Po. Bakit? Aro, po tamigumpisa na kami gobra. Kabayat ni. Kapaman magsweldo, kailangan na ka mamayad kuryente, danum, kailangan kang mamye pampapalengki, kailangan kang mamye nung mag-maintenance na rin pengari mo, pang-maintenance. Kaya ba't nung ating kapang kapatad, Diyos ko, kailangan ka pang mamye para bakal. Puta pong lawin ning kay kambul sa kayari na nita, timpa kayang metagan. May bugmong kutang, buriyok pang magobra. No ka rin ruguin pang gasolina na ning motor. No ka rin ning pang pamasahe papunta king obra. Ala na. Nakabayat po mo. Nung lawin mo anting obligasyon. Pero nung lawin mo, anting lugod mo king kekang pamilya, aro mag-Sharon Cuneta katakin. Nanuya po'y Sharon Cuneta. Nga na pong Sharon Cuneta, higit pa riyan, aking mahal, ang aking gagawin. Ano po? Migit pakin. Nung kaluguran ni, migit pakin, inggawan mo. Baluyo po, ihapong mama kalulu, pepakit na kekatamo, migit paking nano paman, binye na nga ningiga na gana. No? Walang tinira. Dahil mahal niya tayo. Ingkutang, ita mo. Ita mo kaya. Talagang kaluguran taya. Kanyapin po, bayo tamo manyara, ngening kalimangaldo. Siguro talagang dapat ingkutang tamo. Kaluguran tayo yapo. Nung kaluguran tayo, dapat makadya tamong makiramdam. Nung kaluguran tayo, dapat ingpansinan tamo pang mumuna, itang mayap. Nung kaluguran tayo, migit pakin, gawan tamo, uli na ning balu tamo, minuna nakatamong, liguran, apong mamakalulu. Amen. Ipasyag tamo kung ngening kay katamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko. King Diyos, igpang mayupayang tutu, linalang king banuat yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng buktong aginutam. Pengagli king upaya ng Espiritu Santo, mibayit kan Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa makalukluk wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman, keti bang mukum karing mabye ampong menga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasubli ng mi ding mete, at king bie alananga. Amen. Ganakan tayo yung katamong bansa, ding kayang memalen, arapaning Diyos ay patamo, at pasalamat tamo para karela at para karing sablang balayan. Nga tamong ining manalangin, manalangin kay keka o Ginu, pakiramdaman ni ing balayan mo. Manalangin ke keka o Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Ban numan ka rin ketiking yato, ing iglesia makapagsalita yang alang takot para king kapayapan at para king karapatan at dignidad ning tao, manalangin ta king Ginoo. Manalangin ke keka o Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo.
baning katuliran, lugod at katimawan, ya ing maging batayan ning kaayusan panlipunan king yato, at king kekatang bansa, banding sabla, malyari lang miye king kapayapan at kapanatagan, manalangin ta king Ginoo. Manalangin ka o Ginoo, pakirandaman me ing kekang balayan. Baning kabilugan aketawan, matampayang makapakirake karing material at espiritual akalam, ating estado at ding organisasyon sibika, asaupan at apagluwalo doring mayna, at ding biktima ring kalamidad, manalangin ta king Ginoo. Manalangin ka o Ginoo, pakirandaman me ing balayan mo. Banding sablang memalen, mikamasolo lang pakibatan king balen, at aktibong makitalamitam king ikakayap ding sabla, manalangin ta king Ginoo. Manalangin ka o Ginoo, pakirandaman me ing balayan mo. Baning Santa Iglesia, king kekatang bansa, talakad yang patutu king kayarianing Diyos, karing hanggang balayan keti king Asya, baning kekatang indung balen, mikamarangal yang papil king pamilyaring bansa, at sumaupya para king kapayapan, at pamisan metong ningyato, manalangin ta king Ginoo. Manalangin ka o Ginoo, pakirandaman me ing balayan mo. Ngeni adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Manalangin ta king Ginoo. Manalangin ka o Ginoo, pakirandaman me ing balayan mo. O Diyos, kaluguran ming tao, at ing tao yung kekang pagmasabalan. Daptan mong makarake kami, king kekang pigagap, kapamilatana ning anak mong meging metong ke kami, Yesu Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, banay kakatamong dapat matanggap yara paning Diyos, sigpang lubos mayupaya. Tanggapan niya saning ginuwiting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligayan ng kayang lagyo, king kaya katamay kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sa ginumi, pagkaluban mo kaming tibawang pamiisip, barakang asuywan, kareti muring kala mameni batan keka, king kasupaning grasya mo, luminis kami sanang lubos kareti muring ayin, at banala misteryong gagampanan ni bilang kasuywan keka, itiyadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya kekayu, At keka antimorin, itasyularing pusuyo. makayat nano king gino. Pasalamatan tayong ginung kakatamong Diyos. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampong matulid, ingpuryan ampong pasalamatan daka, kapilan man ampong numan ka rin, huy pa, Diyos sa malugod ampong maganaka. King balang panahon, pagkalaman ming bayong sikanan, ing banala kapulungan mo, at kekabaning pamaglakbena, makapagmula laming tatayran ampong kakambilan. Kambening upaya ning banal espiritu mo, sisiguraduan mo, ing pamaglingap mo. Uli na nita, king tapat alugod mo, kasasawang mamaus kaya, iba't king kapagsubukana, at king tulana, babyena ing maragula kapasalamatan keka, king kapamilatan ng Kristong ginumi, ing banwa ampong yatu, mitutulala king lugod mo, kagum daring anghel ampong banal, at king alang-anggang ligaya mo, ngamingining pupuri. Ikapining banaloy pa, ating metolelangan matampa na kampupuryan, uling kapamilataning anak mong Yesu Kristong ginumi, at king kayo payaning banal espiritu, pagkalaman mong biyaying sabla, layon pabanalan mo. Alakang tuknang mititipon king kapulungan mo, banketa, manibat king kayaslag ning aldo, ang gana king kalbugna, ing dalise daon miyang pangya, king kaligaya ning lagyo mo. Uli na nita o ipay pagparalampumi, palukob mo lampong pabanal king spiritu mo, reting ayin daralamit daraon keka, ban magawa no mang katawan ng pongdaya, ning anak mong Yesu Kristong ginumi, amin nabilin ke kami, ban pagmasusyan mila reting misteryo. At atandanan mi pa, kanitang bengin mi panganyayaya, kinwaning tinape, pepasalamata na kampong pinuri, piraso ring tinape, dinwang niti ka rin kayong disipulo at ngana, kuanan yeti, ikongan at mangan kayo kaniti, huling iting katawan ko, ami daon para kay kayo.
Makanyan mo naman kebat nga punan kinwaning kalis, pasibayo pe pasalamata na kampong pinuri, dinuang niti ka rin kayong disipulo at ngana, kuanan yeti, ikongan, at minum kayo kaniti, uling iting kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ang pong alanganggang tipan, amibubu para kay kayong pong para karing sablang tao, bangketa mi patawaran na ring kasalanan, daptan yuiti, king pamigagana kayo kanako. Maulaying misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ngini gaganakan mi o mapamakalulungig pa, ing magligtas ng pamaylasan pong kamatayan ng anak mo, ing maligaya ng pamanyubling membie ang po pa'y pamaytas na banwa. Layon makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, darawan mi ake kabilang kapasalamatan, iting mabiye ang pong banal na sakripisyo, balikdan ming mitmong pakalulu ing ayin ng banal mong kapulungan, at kilalanan ming midaon kimbiena. Pauli na ning sakripisyo ning kamatayan na, biriyan mo kaming misutke ka. Pagkala mo sa, ikaming mipasig nangan king katawan at daya ning anak mo, mikatmuan kami king banal espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kaya sanang maging metong mo nga lang hanggang daon keka, at papalyarya na kaming mirakayanan king pimamanan da rin banal mo. Muna kambe ng Nuana Maria, kapilan man birhen induning Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mong apostol at maligaya mong martir, kambe ng San Fernando at ding sablang banal, pauli na ning pamamilatan na, manalig kaming mirinan kasaupan na lang patan at harapan mo. Uy pa, iti sanang ayin ning pangasot mi keka, pasulunganing kapayapan at kaligtasan, ding sablaking mabilog ayato, pasignalan may kasalpantayanan ng pong lugod, ing banal mong kapulungan na kasalukuyang maglakbe ketiking yato. Kambening talasuyo mo, Francisco a Papa mi, Florentino a obispo mi, Pasiano ke kang obispo emerito, ding sablang obispo, pari ang pong diakono, at ding sablang susuyo king banal mong kapulungan, at ding mabilog mong kapulungan, agewa mong sariling keka. O mapamakalulungig pa, pakiramdaman mo yung panalangin iting pamilyang pinulo mong talakadarapan mo. Lunusan mo mga tipunan ni sabla mong anak, nula pa man makasaot. Ding kapatad ming meyango na biye at ding sabla keka, may matula at may muna ketiking yato. Malugod mo ngan sanang tanggapan king kekang kayaryan. Anunuke maninayang magkamit king lubos mong ligayang alang-angga. Kapamilatan ng Kristong ginuni, aking uli na. Pagkalub mo naman king yato, ing sablang bage, mayap. King kapamilatana, kambe pong kaya, kagum ning banal espiritu, sablang parangal lampong ligaya keka, o'y panglubos mayupaya, manggaman king alang-angga. Ingi pa ang pong ingginong Jesus, pigkalam ni kekatamu ing espiritu, kambening kapanaligan at kalayandaring anak, agnanag ng tamong ining manalangin.
Ikabos mo kami kisablang marukoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan kim panahon mi. Ban king kasopaning pakalulu mo mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan kisablang kaligaligan, kabang paninayan ng pong pagsadyan ming panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanganga. O Diyos, sa igpaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. Emo sa babalikdan ning kaya kaming kasalanan, no ipansinan mo yung kasalpantayanan ng banal mong kapulungan. Pamayapan mo yung pompisan meto nga nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Kapayapaning ginuman tabe sa kapilanman ke kayo. At keka antimoren. Antimong anak ng Diyos ning kapayapan, pugayan tayong metong at metong, king waganing pamisan metong, antimong mikakapatad. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato, nuan na ring mayaws king apuna ning kordero. Ginu ek matampang tanggap keka, daapot yagkas ngayong amano mo kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, pagkaluban mo kaming pamagparati, king pamananggap mi, king banal na pamakinabang, ban kaming magkamit, king kasopan, king biye keti king yato, at mabiyasang dapat karing makauli ke kami, king ligaya mong alang-angga. Itihadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk ko. Lukluk tapo. Yan po ang sangkay Sister Marisa Seng, PPC Pastoral Council Secretary and Vice President of Apo Shrine. Magrasyang bengi po kay kayungan. Kambe na po ning kay katamong Rector, Reverend Father Rafi de la Cruz, at ding Apo Rectoral Pastoral Council, headed by Brother Bobby Cortez. Puri tayo pong pasalamatan ing megmisa kening ikalimang aldo ning kay katamong nobenaryo para kang Apong Mama Kalulu. Mibayit siya po keng San Fernando, Pampanga, anyang April 13, 1977. Mayaw siya king Kayampanga Pari, Megaral at Mayari, yaking Mother of Good Counsel Seminary king San Fernando, Pampanga, at mayor din na niya po king Kayampanga Pari, anyang June 30, 2007. At kasalukuyan, iya po ing parish priest ni Santo Cristo del Perdon, kanya pong Villa Jolita, San Fernando, Pampanga. Pasalamatan tayo po, Reverendo Padre Angel Amir R. Gamboa. Palakpakan tayo po. Among dakal pong salamat king pamananggap yu king kaya kaming invitasyon at king masanting at makabaldugan yung homilya ning ikalaming aldo na ning nobenaryo. At muli kaya pong ating bakalan, kaya mo po dapat makiramdam nung dapat makiramdam at pakaintindihan. At makanyan po naman, pasalamatan ko la rin po rin tinagon, kening aldo ngay ni, king kaya katami kalimang aldong nobenaryo. At bukas po mikiti-kita mo king kaya katamong ika-anam nobenaryo, ing magmisa tamo po, Reverend Father Christian Ray D. Kayanan. Dakal pong salamat. Dakal mo naman pong salamat king pamangumbira ka na ako para makiyabi king kay kayong novenaryo. Ni po, pasalamatan tayo po, syempre, king kay katamong rector, Father Rafi, ni po, at ding bubuo king Rectoral Pastoral Council na ni nga pong Mama Kalulu. Palakpakan tanong man po. Syempre po, mas malakas sa palakpak para kang apong Mama Kalulu. Inginuman tabeya kay kayo. At kaya ka antimoren. Idukuyo ring buntok yu, manigaputa mo king bendisyon na ning Diyos. Oy pa, balikdan ming mitmong lugod, ing balayan mong kaklis king pakalulu mo. Banding sablang manalig king lugod mo, malyari dang yatad, nuka rin man, ing kalam ning lugod mo, kapamilatana mo ring Kristong ginumi. Amen. At bendisyonan ako nga ning lubos mayupayang Diyos. Hingi pa, poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Umetamo king kapayapan, tutubod na katamong apong Mama Kalulu. Salamat, King Diyos.